Aujourd'hui, je vais te parler d'une opportunité en or qui paye super bien. Salut, bienvenue sur ma chaîne YouTube. Et ici, on parle d'argent et comment gagner sur Internet en abondance. En particulier la crypto-monnaie et les sites qui payent. Bien évidemment, avant de commencer, je t'invite à liker, t'abonner et à cliquer sur la cloche de notification pour ne pas rater ce genre d'opportunité. Le nom de site est Golden Farm. C'est un site d'investissement. Et c'est quoi l'objectif ici? L'objectif est très simple. Tu achètes des oiseaux, tu laisses les oiseaux pondre des œufs, tu récoltes ces œufs et tu les revends. Très simple. Maintenant, ce qu'il faut savoir, c'est que chaque oiseau a son prix. Qu'est-ce qu'il faudra retenir ici? Ce qu'il faudra retenir, d'abord on va mettre la version en langue française. Alors, ce qu'il faut retenir, il faut savoir que chaque oiseau d'abord a son prix. Et chaque œuf varie du nombre de œufs que l'oiseau pond par jour. Par exemple, celui-là, l'oiseau beige coûte 35 pièces d'or et il pond que 1 œuf par heure, comme vous le constatez. Le rendement, c'est de 1 œuf par heure. Ensuite, à mesure, l'oiseau vert, il est de 150 pièces d'or, il pond 5 œufs par heure. On va aller jusqu'au plus grand, l'oiseau royal. Il a de 375 000 pièces d'or et il pond 21 925 œufs par heure. Celui-ci, il est un peu spécial. D'ailleurs, pour l'avoir, il faut avoir déjà acheté l'oiseau rouge. L'oiseau rouge pond 6230 œufs par heure et il coûte 150 000 pièces d'or. La chouette argentée coûte 750 000 pièces d'or et elle pond pas d'œufs, mais elle pond directement des lingots d'or. Les lingots d'or, c'est la monnaie que vous allez convertir qui va vous permettre de retirer vos sous. Je vous explique un peu sur la chouette argentée. Et c'est 210 lingots d'or par heure. Alors, les lingots d'or sont, la monnaie que vous allez pouvoir convertir pour retirer. Vous voyez ici, actuellement, j'ai 164 pièces, 164 lingots d'or que je peux retirer en monnaie. Soit par payeur, par toutes ces différentes méthodes ici. Il y a plusieurs méthodes, mais la meilleure méthode que moi j'utilise, c'est payeur. Alors, on va revenir sur les oiseaux. Et on va partir au fait des oiseaux à l'entrepôt d'œufs. Comme vous le savez, j'ai déjà acheté plusieurs oiseaux. Et je me focalise à acheter l'oiseau royal parce qu'il pond beaucoup plus d'œufs comparé aux autres et il produit beaucoup plus en lingots d'or. Alors, comme vous le constatez, mon entrepôt a des œufs pondus ici. Je viens de vendre mes œufs il y a 2 heures de temps. Comme vous le constatez, l'oiseau beige, il pond 1 œuf par heure et j'en ai 2 actuellement. Ça veut dire qu'il y a 2 heures de temps qui sont écoulées. Si j'avais 24 heures, je serais revenu ici. Vous n'êtes pas obligé d'avoir 24 heures ou 48 heures ou je sais pas, chaque 24 heures. Vous pouvez venir chaque minute si vous voulez, chaque jour si vous voulez, chaque semaine si vous voulez pour récolter vos œufs, collecter tous vos œufs ici. En temps normal, si j'avais 24, j'allais appuyer sur collecter tout et aller vendre mes œufs. Je ne vais pas le faire maintenant parce que je suis là suivre un itinéraire bien déterminé par moi. Alors, on va aller directement dans l'endroit où on vend les œufs. Voilà la partie vente d'œufs. Après avoir collecté tous les œufs, vous allez venir ici, vous allez voir tous vos œufs que vous avez collectés et vous allez les vendre. Quand vous allez les vendre, voilà ce qui va arriver. Ici, vous pouvez vendre vos œufs et obtenir l'or nécessaire pour les retraits d'argent réel. Ok, on a compris ici. L'or obtenu après la vente est réparti en 2 de vos soldes. Les pièces d'or pour les achats et les lingots d'or pour les retraits. Selon la proportion suivante, 70% pour les pièces d'or, solde d'achat et 30% pour les lingots, solde de retrait. Donc, ce qui veut dire ici, si vous avez eu 100%, si vous avez eu 100, 70% iront en tant que pièces d'or et 30 iront en tant que lingots d'or. Donc, vous aurez à 100, vous aurez 70 pièces d'or et 30 lingots d'or. Il faut savoir, c'est que ce site, il est très ancien. Il date depuis 2013.
C'est un site vraiment génial. Il vous permettra de faire de l'argent passif quand vous allez arriver à un taux de production plus rapide. On va aller dans la partie du bonus journalier. Dans la partie du bonus journalier ici, chaque 12 heures, vous allez recevoir un bonus qui va entre 10 à 100 pièces d'or gratuitement. Donc chaque 12 heures, vous allez revenir. Donc actuellement, il me reste 4h30 minutes. Dans 4h30 minutes, je reviendrai ici pour récupérer mon bonus qui va varier de 10 à 100 pièces d'or. Une personne avec une mentalité d'investisseur, ce que moi je fais, je ne retire pas l'argent au début. Ce que je fais, je prends mes lingots d'or et je les transforme en pièces d'or. Si par exemple je prends 100 lingots d'or, d'ailleurs je pense qu'on peut faire l'exemple maintenant. Voilà, on va faire l'exemple. J'ai 164 ici. Je vais retirer 100. Je vais échanger 100 lingots d'or en pièces d'or et on va me donner 120. Vous allez voir, actuellement mon total est de 165 726. S'il me donne 120, ça va valoir 165 846. Vous allez voir, ça va changer. Je vais appuyer échanger et ça va changer. Voilà, échanger reçu, ça va 165 846. Voilà, tout à fait ça. Et vous avez vu mes lingots d'or ont diminué à la même fois. Donc ce que je fais, je ne fais qu'acheter réinvestir dans mon business en train d'acheter plusieurs poules, j'ai dit des poules, plusieurs de cet oiseau, l'oiseau royal, celui qui augmentera mon taux de rendement par heure. Je vais acheter l'oiseau, je vais acheter plusieurs oiseaux royaux chaque fois que j'aurai l'opportunité pour augmenter mon taux de rendement. Alors on va avancer. Nous allons aller maintenant dans la partie promotion de parrainage. Et avant que j'avance, je voudrais vous inviter à savoir aussi que les oiseaux et les œufs ne pourrissent jamais. Les oiseaux ne meurent jamais non plus. Alors, ce que moi je fais le calcul de mes gains. Par exemple, avec ce que je gagne maintenant actuellement avec les oiseaux que j'ai déjà achetés, je gagne par jour, chaque 24 heures, comme vous le voyez ici, je gagne 500... je gagne, oui, c'est ça, 52 616 lingots d'or et je gagne en pièces d'or 122 772 pièces d'or. Excusez-moi, faut que j'arrondisse. Oui, c'est ça. Donc, je vais augmenter par exemple les 52 616 lingots d'or. Je vais vous montrer à quoi ça ressemble quand vous faites le retrait de ça. Alors, moi j'utilise Payer. L'équivalent de Payer, un Payer est pratiquement égal à $1. Donc, j'ai combien encore? Je gagne chaque jour. On retourne, c'est 52 616. On va faire retrait de fonds. Et je vais vous montrer 52 616. 52 616 me donne environ $6,76. Je préfère payer aussi parce que les frais de retrait sont de 5%. Alors que si on va sur PayPal, vous allez constater que les frais de retrait sont un peu plus élevés. Vous avez plusieurs options. Allons-y sur PayPal. Vous allez voir ici que les frais de retrait sont à 7%. Vous voyez, 7%. 52 616. Ça fait 6,70 aussi. Vous voyez un peu la différence? D'accord. Alors, on retourne un peu ici. Aussi, vous avez l'option de retirer en Perfect Money, en Bitcoin, comme vous voulez. Parce qu'ici, cette chaîne en parle des cryptocurrencies. Donc, si vous voulez aussi, vous pouvez retirer en Bitcoin. Voilà. Il y a le Bitcoin est là. Il y a le Perfect Money. Il y a, en tout cas, ce qui vous arrange, si vous choisissez un de ces paiements qui vous arrange et vous faites votre conversion. C'est bon, on avance. Maintenant, je vais vous parler d'une autre opportunité ici, comme par exemple ici. Vous avez l'opportunité de parrainer des gens que vous-même connaissez pas et parrainer des gens que vous connaissez. On va commencer avec la première option, parrainer des gens que vous ne connaissez pas. Comment ça fonctionne? Vous pouvez investir dans votre budget de parrainage et les propriétaires, l'équipe de marketing de Golden Farm va se mettre au travail pour vous.
en vous trouvant des gens qui vont devenir vos parrainés. Et chaque fois que ces gens deviennent votre parrainé, alors voici ce que vous allez recevoir. Pour le premier achat de pièces d'or par un filleul du premier niveau, c'est-à-dire la première personne que vous allez parrainer, la personne que vous allez parrainer directement, vous allez recevoir 20% du montant de réapprovisionnement de ce que cette personne va acheter en termes de au niveau des pièces d'or. Maintenant, si cette personne a parrainé quelqu'un d'autre dans le futur, vous allez recevoir 10% de réapprovisionnement de cette personne aussi. La troisième personne, c'est-à-dire la personne que vous avez parrainé a parrainé une autre personne, ça veut dire la troisième personne en dessous de vous, vous allez recevoir 5% en réapprovisionnement. Ensuite de suite, comme vous le constatez ici. Et même si la personne ne se met pas à acheter les pièces d'or, automatiquement, Golden Farm va vous donner 250 pièces d'or automatiquement, sans discussion. Si vous n'avez pas de personne qui pourra vous parrainer, vous pouvez utiliser le lien en dessous de cette vidéo. Vous allez voir mon lien direct et le voilà ici aussi. Vous pouvez cliquer sur le lien pour installer pour vous faire votre inscription. Vous allez gagner automatiquement avec mon lien de parrainage. Vous allez gagner automatiquement un oiseau gratuit, et aussi vous allez gagner 300 pièces d'or, et aussi vous allez gagner pendant 24 heures une réduction de 20% sur les oiseaux. Vous comprenez? Alors maintenant on va aller dans le parrainage direct. Alors le parrainage direct consiste de quoi? C'est-à-dire vous avez déjà des amis directs que vous connaissez, que vous pouvez déjà les introduire à ce site d'investissement, et chaque fois qu'ils vont enregistrer, toute personne qui va enregistrer, vous allez recevoir aussi le même programme de partenariat, comme vous le constatez ici. Vous comprenez? Voilà, c'est ça, c'est très très simple, hein? Et aussi vous avez toutes sortes d'assistances. Vous pouvez contacter l'équipe de SAV de Golden Farm. Vous pouvez leur poser des questions par rapport à tout, et vous pouvez venir ici aussi à propos. Vous allez avoir beaucoup d'informations sur le site, les règles par rapport à ce qu'il faut faire, ce qu'il ne faut pas faire, hein? Les paiements, et voilà les paiements. Golden Farm vous montre les paiements, les retraits que tout le monde fait chaque jour. On vous montre ici, on vous montre pas exactement le code de la personne, mais vous constatez la plupart de tout le monde utilise Payer. Aussi, j'ai installé le lien de Payer en dessous de cette vidéo. Vous pouvez utiliser le lien pour vous créer un compte de Payer. C'est très très simple, d'accord? Alors vous voyez ici, les gens se retirent leur gain chaque jour, quotidiennement. Vous constatez? Alors, qu'est-ce qu'il faut retenir de cette vidéo? Ce qu'il faut retenir, c'est les trois choses. Ce site il est très simple. D'ailleurs, quand vous partez dans la page d'accueil, vous allez constater ici les trois choses qu'il faut faire. En fait, les quatre choses. Acheter des oiseaux, vendre des œufs. Désolé. Les quatre choses qu'il va falloir faire, c'est acheter les oiseaux. Les œufs seront stockés dans l'entrepôt. Collectez-les. Numéro 3, vendez les œufs et vous obtiendrez de l'or. Numéro 4, invitez des amis et échanger des ressources contre de l'argent réel et acheter plus d'oiseaux pour augmenter vos recettes. C'est simple, c'est très simple. Il n'y a rien de extraordinaire à ça. Voilà. Donc, une fois de plus, je vais vous laisser le lien d'inscription dans la description. Inscrivez-vous. Ce site est à vie. Vous voyez, inscrivez-vous, n'ayez pas peur, investissez sur vos oiseaux, récoltez les œufs et revendez-les, et soit vous retirez les sous ou bien vous réinvestissez dans votre business. Moi, c'est ce que je fais. Ok, allez, c'est ce. Très bientôt, je vous ferai une autre vidéo pour vous montrer comment
multiplier votre investissement et avoir beaucoup plus en retour. Si tu as aimé cette vidéo, n'oublie pas de la liker, de la partager. Abonne-toi à ma page YouTube et n'oublie pas d'activer la cloche de notification. À très bientôt.